Niyasiri, Rohingya dong in, in onno de beca beci moic ókkol mari félaiye, fara, ekkubare fara tiya ekkubare zali félaiye, saf gori mari félaiye. Mer 10 tarík, 10 tarík ói diri de, eto din Mog bagi ókkol zaiyóre de, añáráre dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol maijjé de, gór furi giyói, añárar goru sóol dóri no, bañdá no mori giyói, baade fuziyan fuain fuain dóri loi giyói, moic mari félaiye, ek górtun sair zon, fañs zon, endilla endilla mori giyói, baf ma asé, fuziyan nai, endilla endilla bekkún añáráre lóulano de endilla dhoóñr dhoóñr átiyar mariyóre añáráre mari félaiye de. Kiyóre mari félaiye, kiyóre añárar jan basaibálla buliyóre. Kintu Niyasiri, Rohingya dong in, in onno de beca beci moic ókkol mari félaiye, fara, ekkubare fara tiya ekkubare zali félaiye, saf gori mari félaiye. Drone mariyóre, drone mari dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol mari, en gori sairó uain gori, en gori furai di mari félaiye. Uggwá maiyafua baiccé de, Niyasiri no de, maiyafua óiye tuaiyóre hondó baiccé de, iyan saiyóre guli mari, mari félaiye de. Ar dase taim maicce hondó de, zedún manúic maijjé, dun rato uain gori óre sairó moic neiliyar, ekku saf gori mari félaiye de. Mari féliyóre ere aicúa moic, ar saiye tuaiyóre aicúa moic, gali moic faile. Gali moic e manúiccún ekkán górot no de, ítara dola goríyóre, sairgán górot no de, 80 zon moic, sairgán górot no de, ek górot 20 zon, 20 zon gorí golai giyé de. Golai eri ar saiye hoódde, añára tuáñrare faní haze hábaiyóre, hoódde baade tuáñrare añára honó kessú modot gorí no faijjum. Osóde Mog bagi aileyó tuáñrare kessú gorít fare, hókumote faileyó tuáñrare kessú gorít fare. Hoiyóre ítarare, ítara giyói, hotún bade Mog bagi aiyóre, gór ekkuare, ítara saiyé, saiyóre endilla deikké, zeto deikké gór ekkuare sairó dhattú, ekkuare mariyóre, dhoóñr átiyar mari ekkuare zali di, zali félaiye de. Saf gori furi félaiye de, Mog bagi ókkol saf gori furai di félaiye de. Añáre e thaimot añáre eçé giyar siyur fara asé za. Añár muúntu beca beci mari félaiye de. Ín añáre óto fúañti dhai beta accílam, kintu zai hodún baccíl de ín añáre siyur fara ikká giyé goi de. Añárar foribar mazé añáttun moic ancto zon, no zon accílam de, no zonor mazé añára yá ancto zon así. Te ar zon fua uggwá, Mog bagi ókkole dóri óre, ekkuare loi giyé de, hoçé loi giyé hoi no fari. Ín zulum gorer hoile ín añáráre ín yar age to beca beci zulum ókkol gorer de, ítara loi miliyóre añáráre beca beci mara dóra. Hukumotor bútore bekkún Mog, cótkara mesin mazé 10 zon Borma asé de. Borma gín, Mog hodún 90 zon, ín Borma gín mari féle. Mari féle féle óre baade añáráre mari féle, Borma mari féle, en gori gori gore. Moge gore añáráre hótom goijjé diri, saf gori mari félaiye. Militari loi Mog loi óre, militari goilla accíl diri, Mog gola ailduwa. Eçé cótkara mani 10 zon Borma óile ar gín Mog de. Ar gín Mog, eçé Moge iba, itara to BDB gori óre, giya gori, en gori óre, óre itarare de. Mog bagi ar hodún nai, itarare de. Endilla no de, fuain bekkún basi basi tuai tuai óre dóri dóri óre hoçé hoçé loi giyé de. Añí homot mazé 2500 moic mari félaiye de, añí sóge deikki de. Deikki de, ín Niyasiri gín de, taima yongor gín, bekkele mari félaiye de, añár fuain ókkol beci maijjé de asé, class 5 fuain uggwá háni ba, uggwá háni ba, buli hoór, en saiyóre engori engori mari félaiye de. Beci modot goijjé, ARSA ye beci modot goijjé de añáráre. ARSA ye beci modot goijjé de, ARSA hodún no accíl. Ítara añára kintu moic aiyér, aiyér en hoile barai loi ere, ekule fargai de, endilla endilla beci modot goijjé de añáráre, ARSA ye. Añára oçá tún hoi duwa, duwa, siyur fara kintu de, añára burot gori ere, Thamba de Narayan Songi, Narayan Songi to, amot, Narayan Songi to zaite 4 lak tiya dóre. Ekzonore ek matá 4 lak tiya dóre, añára girar gujor mazé aní diba hoiyé. Kintu 14 din girar gujor mazé hát din óiye de, yián to hotur gile, giya asé ya, Murung asé, Murung fara. Yián mazé ekzon to 10,000 tiya dóre gola bole. 14 din giyé de añára fara, mura mura añçí de. Ekkuare emni fari fari giyé de ya.